Tseem muaj koj kuv twb tau lub koob poj ntsuam. Yog ib zaj neej neeg uas yog xa tuaj los yog muab tuaj ntawm ib tug niam tsev. Yog li ntawd tus niam ntxawm ntawm no koj kuj tias hnub no koj txaus siab muab koj lub neej coj los tham muab sau ua ib zaj neej neeg es muab hais tso rau hauv YouTube rau tag nrho ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv uas nyiam mloog neej neeg, kom sawv daws tau paub txog tau mloog txog koj lub neej los yog tias mloog txog koj zaj neej neeg thiab, es kom sawv daws paub txog koj lub neej, lub neej uas yog ib tug poj ntsuam ciaj, tias nws lwj siab lwj ntsws muaj txoj kev nyuaj npaum li cas. Tus niam ntxawm no koj kuj muab koj lub neej tham tuaj xws li ntawm no tias, niaj hnub no kuv twb laus lawm, kuv yog ib tug poj niam uas nyob nrog kuv cov me nyuam ib txwm los xwb. Es kuv lam nyob rau lub neej muaj txiv tab sis hauv kuv lub cuab lub yig ces kuv twb tsis muaj txiv ntev los lawm. Los ua cas me nyuam kuv yuav muab yug muaj coob tau ntau leej. Es kuj yeej zoo siab rau kuv txoj kev yug, zoo siab rau kuv cov me nyuam txhua leej txhua tus. Uas hnub no nej sawv daws muaj nej ob peb tug, es muab hais los thiab yog yuav muab xav rau luag tej, ces nej kuj yeej yog tias hlub kuv kawg lawm thiab. Tiam neej no kuv txiav txim siab nyob nrog nej zov nej, los vim kuv xav kom nej hlub kuv nyob rau hnub kuv laus no. Kuv nim yog nej ib leej niam ruam ruam, kuv mus tsis tau tom ntej, kuv tso tsis tau nej ua ntsuag, ntsia tsis tau nej txom nyem, es kuv thiaj nyob zov nej, ua kab ua noog cawm nej, ib sab ua niam ib sab ua txiv rau nej cov yog me nyuam txhua leej txhua tus, tsis hais tus hlob txog rau tus yau. Kuv hlub nej txhua leej txhua tus, hlub ib yam nkaus, hlub sib npaug zos. Tab sis hnub no kuv ua niam kuv paub tias nej muaj ib txhia hlub kuv ntau zog, ib txhia ho hlub tsawg zog. Los hnub no kuv yeej tsis tu siab rau nej leej twg, rau nej, vim kuv yug tau cev yug tsis tau siab, es txhua tsav txhua yam tso plhuav rau nej. Es hnub no kuv ua niam, txawm nej yuav hlub kuv thiab tsis hlub kuv los kuv txoj sia kuv yeej muab khi rau nej yav ntuj puag thaum ub txog rau hnub no, thiab mus kom tag kuv ib sim neej. Es hnub no kuv yuav muab kuv lub neej, kuv zaj neej neeg coj los nthuav tawm rau sawv daws tau paub tau mloog ua ke tias, yav ntuj puag thaum ub kuv tus txiv wb sib yuav, nws yog ib tug hluas nraug, kuv yog ib tug hluas nkauj. Nyob rau peb txheej laus no ces peb yeej tsis tau sib tham, tsuas yog sib tham sib paub, vim tias ib leeg nyob ib lub zos deb thiab, ces thiaj li tsis tau sib tham. Lawv pom dheev yus, lawv paub tias yus yog ib tug ntxhais zoo, ces lawv cia li tuaj nqis tsev hais yus yuav yus xwb. Thaum no wb sib yuav tau, wb los ua lub neej. Lub neej yeej tsis muaj qhov phem phem, tsis muaj qhov zoo zoo, tab sis los txog ntua rau thaum kuv muaj kuv tus me nyuam thib peb, muab kuv tus me nyuam thib peb no yug tag nrho, ces kuv tus txiv txawm hais tias cia nws mus ua luam nyuj luam twm nyob rau thaj tsam li ntawm 1980, 90 tej ntawd mas lawv nyiam nyiam mus ua luam nyuj luam twm. Yog li no lauj, kuv tus txiv no nws mus ua luam. Kev mus ua luam no mas yeej yog tias mus ob peb leeg kwv tij es mus ko taw xwb, yeej tsis muaj tsheb caij. Mus lawm ces yeej yog tias tsheej tog hli los yog kaum tawm hnub xya yim hnub thiaj rov los txog tsev. Kuv tus txiv yeej yog tias mus ua luam li no xwb. Tshuav kuv ib leeg nyob rau hauv tsev ua liaj ua teb, dai tej me nyuam mus ua noj ua haus. Peb tug me nyuam no ces yeej yog tias tseem nrog cov laus nyob thiab, ces cov laus kuj zov ob tug hlob, ho tus yau ces yus yeej yog ev nrog yus mus tom teb thiab rov los tsev. Thaum no kuv muaj peb tug me nyuam no xwb, ces kuv niag txiv mus ua luam, ces nws txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv mus ua luam nyob rau lwm lub zos, ces lawv yuav tau mus pw nyob rau lub zos ntawd. Lawv mus zeem tau tsev neeg ntawd lawm ces lawv mus txhua txhua zaus lawv yuav tsum yog mus pw nyob rau yim qub uas lawv mus so nyob rau txhua txhua zaus ntawd xwb. Thaum no nyob rau yim Hmoob ntawd tus poj niam ces yeej yog kuv tus txiv lawv lub xeem thiab. Yog li ntawd lawv thiaj mus so nyob rau hauv. Tab sis tus niam yau no yog ib tug niam yau nkauj Hmoob Xyooj. Thaum no lawv tus ntxhais nyob rau hauv tsev muaj me nyuam, lawv muab noog mus noog los ces hais tias yog kuv niag txiv. Ces lawv txawm muab yuam rau kuv tus txiv yuav. Yav ntuj thaum ub mas lawv yuav yuav ntsej muag tas zog. Lawv yeej tsis kam yuav tuaj qhov kho los yog li cas li, lawv yeej yuav tseev kom yuav xwb thiab. Vim lawv paub tias kuv tus txiv los yeej yog ib tug neeg uas tsis tshua txom nyem thiab. Mus ua lag ua luam ces lawv xav tias ntshe yog tsis txom nyem. Nws thiaj li yuav tus ntxhais no los ua niam yau. Tab sis vim tias tus niam yau no yog ib tug ntxhais uas nws xav tham ua si xwb thiab, tab sis cia li muaj me nyuam lawm. Thaum no tus niam yau no los nrog wb nyob. Thaum no lauj, kuv niag txiv yeej tso tseg tsis tau txoj kev ua luam. Nyob rau thaum no ces lawv ho mus yos yuav tej niag xauv qub, tej niag ncaim qub uas yog tej laus tej kauj toog npab, tej xauv qub uas yog xauv nyiaj, yog xauv tseem tseem nyiaj ntawd. Lawv txawm mus yos yuav tej niag no coj los mus muag ces kuj tau nyiaj thiab. Ces kuv niag txiv lawv txawm mus ua luam, mus nrhiav yuav lawv tej niag xauv nyiaj qub uas yog tseem tseem nyiaj ntawd. Nws yeej tab yog tias mus ua lag ua luam, kev mus ua lag ua luam ntawm cov txiv neej mas lawv mus lawm ces zoo li kaj kaj lawv siab thiab tau nyiaj los thiab. Yog li ntawd ces nws txawm xav xav mus ua luam tag zog. Nyob rau ntawm kuv ces kuv lub siab kuv yeej xav tias tsis pub mus. Tab sis thaum no nws twb mus mus twb tau ib tug niam yau los, yog nws tsis mus khwv thiab yeej tsis muaj nyiaj siv. Ces kuv kuj kav liam cia nws mus nws lauj. Thaum no nws mus mus txog rau thaum niam yau tus me nyuam twb muaj ib lub xyoos, uas yog nkawd twb sib yuav tau ob lub xyoos lawm. Ces niam yau kuj txawm tias lub neej yog nws yuav niam yau los nyob li no, es nws niaj hnub mus li no xwb tsis muaj tus pab niam yau ua noj ua haus, ces niam yau tsis kam yuav nws lawm. Los nws yeej hais tias tsis yuav los nws tsis yuav xwb. Nyob rau ntawm cov txiv neej txoj kev mus ua lag ua luam ces yeej tsis muaj ib tug tias yog mus ncaj mus ncees li. Lawv mus lawm ces yeej yog tias muaj poj nrauj poj ntsuam los lawv yeej mus tham tso dag tso luag. Qhov no yog ib qho thiab uas niam yau ntev tsis tau thiab niam yau tsis kam nyob tsis kam yuav nws. Thaum no niam yau muab nws nrauj, ces nws kuj yeej tias nws tsis yuav nws tus me nyuam ntawd, vim tias yog ib tug me ntxhais thiab, ces nws tias nws tsis yuav. Ces niam yau thiaj li coj nrog niam yau mus lawm tus ntxhais no. Thaum no niam yau tsis yuav nws lawm los nws yeej tsis kho siab, vim tias niam yau yeej tsis yog tus uas nws xav xav yuav ntshaw ntshaw yuav thiab. Thiab qhov ob tug tseem tshuav kuv nyob rau hauv tsev ua nws ib tug poj niam, ces nws yeej tsis muaj qhov yuav nyuaj, tsis muaj qhov yuav kho siab yuav zoo li cas li lauj. Nws lub neej yeej nyob zoo li qub, nyob tus tus li qub. Nws yeej mus ua nws lag luam zoo li qub. Nws rov qab mus ua lag luam zaum no lauj, rov qab mus nyob mus pw rau hauv lawv tsev, rov qab mus txhaum plaub dua lawv ib tug ntxhais thiab. Ces lawv rov qab kom nws yuav, ces nws rov qab tau yuav tus no thiab na. Tus no ces yog tus niam thib ob. Thaum nws yuav tus niam yau no los rau hauv tsev, ces tus niam yau no muab hais los tseem tsis tau yog nws tus niam yau kheev siab thiab. Tus niam yau thib ob no los nrog wb nyob tau peb lub xyoos ntau xwb ces nws kuj thawm hlo rov qab. Nws kuj tias nws tsis yeem yuav ib tug txiv zoo li no, ib tug txiv uas lub neej tsuas muaj mus li mus xwb, yog kuv, kuv thiaj nyob tau. Kuv mas siab loj siab dav tshaj plaws, es twb yuav ib tug ob tug los kuv thiaj tseem nyob. Es txog rau hnub no los kuv tseem yuav nyob mus ntxiv, ho nws ces nws nyob tsis taus, nws yuav tsis tau ib tug txiv zoo li no. Niam yau thiab kuv niag txiv no nkawd thiaj sib nrauj. Tab sis ob tug niam yau uas yog niam yau nruab nrab no, no mas yog niam hluas nkauj tag nrho xwb, yog hluas nkauj uas los ua kuv tus txiv niam yau xwb. Yog li no, ob tug niam yau nruab nrab no los yeej tsis yog kuv tus txiv ob tug niam yau kheev siab. Muab ob tug no nrauj tag nrho, thaum no yeej ua lag ua luam zoo li qub xwb. Kuv tus txiv no mas yog ib tug neeg uas nyiam ua lag ua luam xwb, nws tias ua liaj ua teb txawm yuav ua txog hnub tuag los yeej tsis muaj. Ua liaj ua teb yeej tsis muaj nyiaj, nws yeej hais li no, nws yeej nyiam ua lag ua luam. Txog rau thaum kuv twb muaj rau leej me nyuam, ces nws rov qab mus yuav thiab mus tham tau tus niam yau no. Tus niam yau no yog tus uas niaj hnub niam no nws tseem yuav tseem nrog nyob, uas yog nws tus niam yau kheev siab. Nws mus tham thiab nws mus pom tus no ces nws nyiam nyiam tas zog, tab sis tus no mas tsis yog niam hluas nkauj lawm. Tus no yog ib tug niam poj ntsuam thiab. Tus niam poj ntsuam no, no mas nws tus txiv thiab nws nkawd nyuam qhuav sib yuav twb tsis tau txwm ib lub xyoos, ces nws tus txiv cia li mob thiab xiam lawm, nws thiaj rov los ua poj ntsuam, tab sis nws tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Ces kuv tus txiv thiaj nyiam nyiam ua ciaj ua tuag lauj. Thaum no ces kuv tus txiv tawm lus ntag lauj, hais tias kuv tus txiv yeej yuav yuav kom tau tus no xwb, tus no mas yog tus uas nws nyiam tshaj plaws thiab yog tus uas nws xav yuav tshaj lawm. Vim tias lub neej nws twb yeej yuav ob tug dhau los ces cov laus yeej txwv thiab cov kwv cov tij thiab nrog rau kuv yeej tsis pom zoo nws yuav, yeej tias tsis pub nws yuav lawm, kom nws kav tsij los ua ib tug neeg zoo los hlub kuv xwb. Tsuas yog kuv xwb kuv thiaj nrog nws ua neej txog niaj hnub no. Tab sis nws yeej hais tias kuv los yeej tsis yog tus nws nyiam, tsis yog tus uas nws xav yuav. Es tus no yog tus uas nws nyiam thiab yog tus uas ua cas nws lub siab nws yuav ntshaw tshaj plaws. Yog tsis tau ces nws yeej tsis xav ua neeg nyob. Nws txawm los hais li no lauj, tawm lus li no rau kuv. Thaum no lub neej kev yuav yuav ib tug poj niam twb tsis yog tej laus ntag. Nws khwv tau nyiaj, nws muaj nyiaj ces yog nws yuav nws xwb, ces cov laus thiab tej kwv tij yeej hais tsis tau nws. Ces nws thiaj mus yuav tus poj ntsuam los yog tus niam yau uas nws kheev siab no. Nws yuav tau tus no los ces nws txawm tseg ncua txoj kev mus ua lag ua luam, uas yog mus ib leeg lawm, los nrog niam yau ua liaj ua teb thiab los rau xyoo uas yog xyoo 1990. 1999 los rau 2000 no, ces lawv txawm los ua lag ua luam, yuav qaib yuav npua coj los muag, yuav npua coj los tua nyob rau hauv tab laj, yuav qaib los tua muag nyob rau hauv tab laj. Es nkawd ib niam txiv rau siab ntso ua nkawd lub neej khwv rau hauv lub neej. Es nkawd ib niam txiv rau siab ntso ua txhua tsav txhua yam ua lag ua luam khwv rau hauv lub neej. Es lub neej yeej yog tias ua lag ua luam los txog niaj hnub no. Es txij li hnub ntawd txog rau hnub no, thiaj li ua rau peb sawv daws pom tias tus no yog nws tus niam yau kheev siab, yog nws tus niam yau tag siab lawm, es nws los xaus rau tus no, nws los kawg rau tus no los kuj yeej yog ib qho zoo thiab. Nyob rau ntawm kuv ces kuv yog ib tug niag poj niam uas nws yuav coj los nyob zoo li nws niam, txij puag thaum muaj peb tug me nyuam txog rau hnub no. Es kuv lam lub npe muaj txiv tab sis nyob rau hauv kuv cuab yim neeg kuv yeej tsis muaj tus txiv nyob rau hauv. Es lub neej puag thaum hluas hluas muaj peb tug me nyuam los txog rau niaj hnub no. Es vim li no lub teb lub chaw kuv tej neeg lawv thiaj hais tias kuv yog ib tug poj ntsuam, yog ib tug poj ntsuam ciaj. Los txhua tsav txhua yam yeej zoo li lawv hais. Kuv lam yog ib tug neeg lub npe muaj txiv tab sis qhov tseeb tiag, ib sim neej yuav mus ntuj teb tag hmo, yuav mus rau qhov uas hav zoov hav tsuag, yuav mus pw liaj pw teb, kuv yeej tsis muaj tus txiv nrog luag tej. Yog li no, yeej yog li lawv hais, kuv yog ib tug poj ntsuam, tab sis kuv tus txiv tseem tsis tau tuag thiab, yog li ntawd lawv thiaj tias kuv yog ib tug poj ntsuam ciaj. Es hnub no kuv tus me txiv, koj tseem muaj txoj sia nyob, kuv tseem muaj txoj sia nyob, niam yau los ib yam nkaus. Es tsuas thov kom peb sawv daws nyob los laus, nyob ua txwj zaum ua laus rau peb tej me nyuam, zoo yam peb tug ceg kos uas nyob sib txig zos zov peb tej me nyuam kom txog hnub plaub hau dawb dawb cuag cag dos. Txog hnub ntawd nyias mam mus nyias. Es kuv zaj neej neeg ces muab hais xaus tso tseg li no xwb. Muab tham thiab muab hais zoo li cas los kuj thov sawv daws ib tsoom phooj ywg tus los mloog zam lub txim pub rau kuv thiab. Es txog kawg no tsuas foom ib lo lus kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, sawv daws nyob zoo.